Mae dawns pyr wedi codi ben a siglwygot unwaith to, mas o'r selir a wedi bath a gwisgo'n deidi mewn i'r ffarlwr gorau. Tro mae e wedi llwyddo denu sylw y sîn indie oedd yn cael mwgyn slei yn y tŷ bach. Mae yna le i bawb yn y tŷ. Yn coginio ar y reif byrn yn y gegin, Johnny R. I dechrau off yn ysgol mynd i weekend bob weekend a just carry ymlaen Hell Records dyna records dwi'n iwsio rhywun a backing tracks o'r hethau a chwarae cyfariaeth drosto. Mae'r scene nhw'n sôl dal i mynd ond mae'n lot mwy bach. Dyna rhyw fath o beth sy'n digwydd yn y byd hip-hop rwan. Pobl di a pobl gwyn yn dawnsio gilydd yn beth braf i weld. Mae'n posib i just pobl leol yn neud o. Dyna'n Wall Street mae'n dod. So, dyna'n spark o pobl sy'n dall gyda'r iaith. Roedd pobl tu allan yn sy'n ddim yn dall o. Mae pobl hen yn rhedeg sioes o pethau ddim yn dall o gwbl yn meddwl mae'n just a fad. Ond mae'n dal yna esdeg blwyddyn o. A powers that be yn gwneud pres allan ar bob scene. So, unwaith mae'n pres yn iawn, peth gael yn mynd fel snowball. Mae scene dawns yn Cymru, right da, ond y problem ydi o. Os ti'n dechrau rhywbeth off ar grassroots, dechrau yn y studio, mae'n lot o amser i cadw fyny. Pa byd dwi dechrau off, dim ond cyfeilleithlog H3 yn neud y stwff. Ond rwan, ti'n gweld y datblygiad right da. Weithio yn difod o agos, mae'n sy'n gael ewn Cymru hefyd. O rywun o rwle, helpa fi plis, mae'n dŵad dros fi hen amser y mis. Dwi'n teimlo depressed unwaith y mis. Rel hogan cas isio codi ddau fus. Dyna stropi mae pawb yn cytuno. Guts yn troi, pen fi'n splitio. Dim byd i brecfast, just femnacs i gael. Nerfs fi yn racsa dwi'n teimlo rel sal. Gobeithio wir, mae hwn yn dyddolau ac ar fore forydd bydd gweld y hen golau. Gwall fi yn sych, dwi'n mynd lawer i'r salon. Dim byd ar y bocs o Apple ti tampons. Beth digri rapio dwi'n gwybod yn iawn, ond dwi'n dweud y gwir mae'r geiriau'n sawn. Lawr y pictures nos Wener, mae'n deud dwi'n tease. Wel hands off hogia, mae'n amser y mis. Dyn yn gwyddi allan, time of the month. Un peth yn siŵr, mae hwn yn cael punch. Gen I ddim byd arall i deud y ti nawr. Mae hen DJ yn barod, so torri o lawr. Mae'n dim byd special. Just rap bach wirion yn cwmni rap 5. Amser arbennig fel noson cynt. Pob tro mae yna parti a noson i gofio. Does dim gair i deud sut dwi'n teimlo. Pawb edrych fel smart, skirt a high heels. Dawnsio i'w gilydd fel jelly deals. Dwi'n cuddio yn y gongl, mynedd di mynd. Yfe tomato juice siarad sens efo ffrind. Teimlo lot gwell rwan, so felly awe. Chwilio records A5 yn bygio DJ. Dawnsio, tyd ymlaen. Be amdani? Sbiwch y pishin, o ia, wel a I. Yn gweithio yn y banc, gyda XA3 a llonward y pres, digon da I ni. O catch dad I hwnna, biwt o bysgodyn. Tyd ymlaen chugs, tyd adre fo blodyn. Gen nhw belter o dyn, wallt yn sbaton. Modrer I bys, o na, paid y sôn. Di o di brodi doch, dyna chi lwc. Mae hwn isio fi a fi isio. Na, paid y dyd hwnna, dad fi'n gas. Isio shot y punch dol, ia wir, llon glas. Newid o gopi o ffettis newydd A5. Newid o gopi o ffettis newydd A5. Recod ola rwan, ffrind fi'n cysgu. Dim ond 2 gloch, gan I lot I dysgu. Codi'r ast, mae'n amser welu ti. Just am hyn oto, aros yn ty ni. Hen styd wedi mynd, I dwy'n cael am fi. Be mae'n byw doch, o be na I. Dyna stori bach diddorol yn amser cyfnod. A5 yn y ffec, gobeithio ti'n barod. Geiriau arferchog sy'n ffrio gwmpas.
day. Neges byd hip-hop yn blastio trwad, cost i cost nawr pawb wedi clywed. Ydy o werth o just i gael baban, pawb arall yn hapus a fi ar y ragan. Pre-menstrual tensions yn llawer i mi, isio marw bob mis, be amdanoch chi? A nawr, hen stagers y scene ddawns. I wneud cael yn dawns, da chi'n dechrau efo beat. A wedyn, da chi'n cymryd record. Mae'n mor hawdd na hyn. Nath e gyd dechrau pryd o'n i yn New York yn 84 yn Club y Roxy a mi gweld DJ Red Alert yn crafu recordiau ac y syniad oedd dod y technique ma nôl i Gymru. Dyna sut ath ni dechrau off crafu recordiau basically. Dwi'n big fan o'r stuff Adrian Sherwood yn neud, Gary Clayle, Tackhead, stuff fel yna. Sort of heavy stuff sydd ddim mainstream stuff really. Ond dwi'n mewn i stuff sydd yn y charts hefyd, top 20 mae'n lwyth o dance music yn y charts. Beth y ti'n licio, Kevs? Dwi'n offi'r stuff mewn charts, mwy na'r stuff mae John yn sôn am Gary Clayle a dipyn bach mwy rhydrwm, dwi'n meddwl. Ti'n mynd yn hen, Kevs. Dwi'n meddwl bod mae'n peth da i cymysgu lot o styles wahanol. Dyna beth mae'r llyfrgelloedd wedi bod yn gwneud, really cymysgu reggae efo crafu recordiau a drum machines a mandolins, trumpets, unrhyw beth really, just unrhyw beth. Unrhyw beth sy'n mynd efo ni'n peth. Ond mae'n tueddiad i bobl meddwl, oh, right, that's reggae music, this is dance music, can't mix it type of peth, ond mae'n reit ddoniol, so trio mixio bethau fel yna. So ni'n licio gweld mwy o grwpiau Cymraeg defnyddio crafu recordiau. Rhan fwyaf o grwpiau Cymraeg sy'n chwarae dance electro music ma. Mae rhan fwyaf o nhw'n defnyddio sequences i gyd a stuff fel yna. So ni'n licio weld bobl experimentio mwy a the unknown elements. Just, efo crafu recordiau mae hynny'n sort of un ffordd o wneud o. The differences between cut tunes now and cut tunes, say, when we were an English language band, that the music is a bit more dance orientated. Starting to get stuck in a bit of a rut last year. Thought it was time for a change. And obviously we're now singing in Welsh as opposed to English, which I think is an important move for us. We're in a position to help push the Welsh language, if you like, outside of Wales. There's no use just keeping it within Wales. If it wants to get promoted, it's got to get out there. And we're in a position to do that. We play outside London. Records get played all over the world, so it seems an obvious thing to sing in Welsh to help in any way we can. Our music has developed over 7 years. We've always been there. And you've got to change with the times, but not doing it in such a blatantly obvious way. I mean, although we've become a dance band, we haven't really made too much of a change of direction. Like last year, when we were stuck in this limbo, we could have either gone to the left, towards more industrial music, or towards the right, to more dance music. And
dance music's always been where my heart's laid over the past 12 years. So, you know, I stay with dance. It's what I'm best at doing. And obviously, the main thing is to do, concentrate on what you're best at doing.
Mae curiad wedi bodoli on and off ers 2 flynedd, e be Dylan Hughes noeth lymun wrth ei dros y ffôn. Grŵp studio yw fod gan yr aelodau gefndir chwarae byw mewn grwpiau mor amryfel a Rohan, Dorcas a Picture House. Ffurfiwyd y grŵp gan Dylan gynt yn ddrymiwr gyda'r andrefn a'r cyrff, am ei fod am fadail y punk a chreu cerddoriaeth egniol a chynhyrfus ar gyfer cenhedlaeth y Dymsgi. Dwi'n gwybod am yna, ond wedi cerddoriaeth dawns dydi. Os dwi'n gerddoriaeth, os wedi ddwnsio, mae'n gerddoriaeth dawns dydi. Ie, dwi'n sôn am stwff sy'n adnabyddus fel yr stwff sy'n ti'r chats. Reit. Wel, dwi'n mynd gwrando dim ar y chats o gwbl. Mae rhan mwy o records beth dwi'n brynu yn beth o America, Chicago House a'n allall. Dwi'n gwrando dipyn yna, dwi'n mynd gwybod i enw nhw, cos maen nhw i gyd yn rhyw jazzy B, F sharp, E minor, math o bethau. Ond dwi'n licio cerddoriaeth dawns beth efo curiad iddo. Dyna lle gathon ni'r enw curiad o hefyd, cos da ni'n licio meddwl bod da ni'n creu cerddoriaeth beth efo curiad iddo. Os ti'n dweud ti'n gwrando ar y chat, swn i'n dweud bod curiad yn grŵp sy'n debycach i grwpio sy'n y chat yn Lloegr na. Mae pawb arall yn gwrando ar y chats, dwi ddim. Ti'n dall beth i ddol. Dwi'n gweld lot o'r grwpiau house sy'n gwneud cerddoriaeth yn Gymraeg yn braidd ni'n donog yn hun. Mae curiad braidd hefyd, dwi ddim yn cytuno nhw am fod mor boring os yna dyna'r gair. Just yr un beat drosodd, dwi'n gweld hynna'n ddiflas. Fe'n weithiau dwi wedi clywed drum beat funky drummer gan James Brown mewn can Soul to Soul neu y Damsky neu be bynnag. Boring, sa ddim dychymyg yn efo o gwbl. A'r ffaith bod mae Adamski wan yn iwsio All Shook Up gan Elvis Presley, i'r dyfodol da ni fod i fynd, dim i'r gorffennol.
equation I chi, pobl. Curiad plus bass equals groove. Dyna hanfod, dyna sail recordiad dawns dwi'n meddwl, y groove y peth. A wedyn, beth bynnag diddorol chi'n siafio ar ben hwnna, cael rhywun falle gret I ganu neu rapio, neu rhyw synnau rhywbeth. Mae bleeps yn ffyrnol o boblogydd ar hyn o bryd. Recordio gyda groove a rhywbeth yn mynd boop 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 dros penna, gret. Mae'n dibynnu rhaid chi aros un cam ymlaen drwy'r amser a chi wybod beth sy'n mynd I ddigwydd nesaf. Mae'n newid yn ei ddydd. Dwi'n meddwl, dyna'r peth mwyaf exciting y beth sy'n dance ydy bod nhw'n recordio, miloedd o recordio gan bobl chi byth wedi clywed amdano nhw, byth o'r blaen yn dod mas bob wythnos. And you just gotta get them. Mae'r cyfeiriad sy'n bod ac sy'n dda o hyd yn stwff chi ddim yn clywed fel arfer ar y radio neu'r cyfryngau yn gwbl. Chydig bach o hynny ydych chi wir yn glywed. Mae'r mudiad o hyd yn gryf o'r agwedd yna. Mae loads o bethau'n digwydd, lot o wahanol styles. Stwff sy'n ni, so chi'n glywed e'n meddwl, bloody hell, ydy hwn yn gerddoriaeth? Mae'n sŵn rhythmig. Mae'n dibynnu I ba. Mae gymaint o wahanol darnau ohoni erbyn hyn. Mae wedi lledu cangeni o'r cerddoriaeth wedi just tarfu o ddim lle. A, mae'n exciting, man. Basically, does dim ystyr i'r peth o gwbl. Os chi'n mynd mewn I clwb dawns, really dda, gadewch eich brains chi tu allan. Dim angen meddwl tu fewn yna. Mae effernol o'ch chael, mae'r beat yn mynd bwff, bwff, bwff. A gyd ti angen neud ydy neud o gwmpas am cwbl oriau. Mae bobl ifanc yn mynd I wneud bethau'n hywydd. Na beth sy'n bod, dych chi'n tyfu fyny, dych chi'n dod mewn i'r byd, a mae heb unrhyw syniadau dych chi'n dod I oedran, lle dych chi eisiau portreadu cyfle I gwneud eich syniadau yn fyw, fel mae pan arall I cael cyfle I wneud. A dylwn nhw, dych chi disgwyl fod hynny'n mynd I ddigwydd, a gadael iddo fe ddigwydd. Dwi ddim yn peth gallwch chi stopio erioed, byth. A dwi'n credu dylech chi gadael I bobl llifo efo'i syniadau pethau a dod mwyn creu newydd I barhau'r broses. Mae'n mynd I ddigwydd trwy'r amser, a mae'n dda fod yn ddigwydd, a mae'n digwydd nawr mewn ffordd fwy positif yn dwi'n erioed I wedi weld. Pan dechreuodd Top Man gwerthu smiley t-shirts a pethau. Mae lot o'r fashion yn ti'n mynd bach o laugh, mae'n joke, fel kickers, a flares, a smiley t-shirts, a lot o humour yn beth mae pobl yn gwisgo. Wrth gwrs, mae pobl yn colli yr irony, colli'r joke. Pryd maen nhw'n goffa mynd lawr I Top Man neu Top Shop I brynu stwff ar y high street. Ond mae gyd o beth I meddwl dros chi I chi na gwisgo beth chi moyn. Y reswm fi'n meddwl bod nath pobl dechrau gwisgo pethau ffyrnol baggy a trainers a pethau, oherwydd o'n nhw fwy cyffyrddus. Os wyt ti mewn clwb a ti off dy ben yn gyffuria a ti'n dawnsio gwmpas, ti'n eisiau rhywbeth clingy arno ti wyt ti. Neu ti'n eisiau gwisgo tai. Felly, na beth yw hwnna. Mae fideo tŷ gwydyr a ddilyn yn portreadu gŵr ifanc yn ymwrthod a byd diffrwyth materialaeth mwyn dilyn trywydd creadigol ei unaid. Byse'r marcswyr yn ein plith, os oes na rai ar ôl, wrth gwrs, yn honni mae'r gwir anffodus yw fod creadigaeth a meithrin yr unaid yn dibynnu yn llwyr ar y farchnad. Shut up and dance! You ask in.
ffrindiau